Kaka, tamo wngmani norok? Tamo wngmani? Dogan. Norok dogan ni? Dogano dogan soi thanai tongma ta? Bondo khas khaidi, khas khaidi, hinwi jok de. Omorok sobo? Chisini nwng? Ang se hero no kisi bumung to senior bumung. Sinai rok tongwi ko kong tong. Hingke nini tom tom kha bokhorok? Bokhorok phati bai khe ta? Budi bokhorok tei nang nang nai amo kisa kwsa borok ang bulai jai khe ang katiwi nai nai bai tei khorok tei thang nai khe. Abo kaisa tom tom chaloknai. Norok bo jaga o omo hai accident wng phai sari. Ama khumsung dogano borok ama koichai tongo. Hingke ang dogan khum to dogan tongo, Khumulwngo dogan. Hingke ang hingke borok wngya, tabuk kakasung dogan kisa o thangwi tongphuru hingke tamo wng tongkha khe naiya naiya phuru khe ani bwkha guli khlai bai. Guli kongnai rok le sira sini? Sira sini guli kongnai rok no? Abo sini tongo. Sini tongo na? Nong no le norok bai, borok bai le norok tamo dusmar rok mane dusman rok tong? Kun dusman kwrwi no? Hingke nini no yethiko guli khai rwkha. Borok le koijon borok tongmani? Borok aphuru gari o koijon tong simi ya, borok tabuk khoroknwi nokhorjak. Borok khe norok khoroknwi nugo? Borok khoroknwi kaka bai, obolai tong kha kok bangwi. Kok bang. Tabuk sini dogan tongmani, ang a bikolo songni o borok nai tongmani. Paikhe ang sini dogan bwskango thokor tongkhe, amani ina phaikhe, ani phanya guli nangkhe ta karang kagana kongmani, kongmani, ano phai. Norokni bo jaga le norokno guli kokha? A dogan bwskango no, kaka dogan bwskango. Bo jaga bo? Nugo, Khumulwngo. Khumulwngo. Bumungni bazar o ta. Nini bumung? Bidut. Bidut. Kami? Sungdumoni tongo. Nungni.